tí ń ṣọjọ́ ìbí tòní olóríire ẹ̀dẹ́ ènìyàn ni bíbó òun ló ń ṣàyọrí kádùn rẹ̀. Òkú ọjọ́ ìbí tòní àkọ́bí òní rámáyé ó sì ní mọ̀nira níṣe ni kó o pé kọrin kése òní fáìsàn ló gbà. Happy birthday to you ọmọ Adédòkun ni mò ń ké sí o. Òkú ọjọ́ ìbí tòní òní gbèkúrú jẹ lọ́wọ́ ẹ bọ́ra. Ìwọ tó ṣọdún tèyí wàá ṣe tàmọ́dún lọ́lá wẹ́lù lókè. Mẹ́bọ́dọ̀ ọdún níṣẹ́ pẹ́rúwé ojoojúmọ́ ayé lórí táǹgbẹ́ mọ́kàrẹ́ ó lé. Òkè òkè ń tàṣà mébí lókèlókè lóṣù ń kọ́lé sí. Bá a rẹ́ni tó ní òun má lo kádàrú òde ọ̀run tá a kọ fẹ́ yóò jẹ gba. Bá a sì rẹ́ni àbùkù tó ní òun má ṣe délẹ̀ kan ìlérí ń kọ́ o irú wọn ni kí wọ́n jì sínú wọ́n fi ìgbèkùn. Ó kárí ọmọ wọn nìbàdàn nílé Olóyọ̀lé ìlú Ògúnmọ́lá Ológbòdo kẹrin lójú ogun. Àgbàlá Ògúnmọ́lá ju ti bàbá ẹlòmíì ìlú ẹni ẹ bá rí ẹbí ó kárí ọmọ Ìbàdàn Mẹ́sì ọ̀gọ̀. Ó kú oríire ẹ̀ṣẹ̀ ìṣẹ̀mọ́dún ọdún ayọ̀ ló sì máa ṣe nínú owó nínú ọlá ẹ̀kú tí ń ṣe báàlì ọ̀rọ̀. Ó ti yẹ máa jayé lọ ọmọ ológun dídán máa jayé lọ. Ọmọ lọ́jọ́ ìbí tòní ó ti yẹ máa dání kọ̀jọ̀kọ̀jọ máa dání kọ̀jọ̀kọ̀jọ ìwọ ló lọ́jọ́ òní àkọ́bí òní rámáyé lọ́lá olúwa òní dẹ́ni ẹ̀dá fétí ẹ̀kọ́ pé. Happy birthday to you kó o pé kọrin kése òní mọ̀ṣì. Bí ọmọ wá bí léèrè wípé talẹ́ni tó ń kọrin ewì yìí ẹ jẹ́ kó yé wọn pápá Olúwají yín ni. Ọ̀dọ́mọdé akéwì gbàlódé táráyé ń wí àjẹnàkú tó mi gbó títì láàjì.